Temaşekerdoxê ma yê delal, rojê şima xêr bo. Ma oncîya meymanîye derîme, kot derîme, suka Isparta derîme. Şima zanê, Isparta ebe gulsosinanê xo meşhur a, onca ebe weşîye şima rê Isparta de cêreme. Sonerê ma, selamê xo dê sima, ez kî roza sima newîye sima rê xêr kerî. Sima rê weşîye wazen, îsala wertê rindîye der ê, wertê weşîye der ê. Ma pers kenê, aha Soner, aha ez, aha peyê ma de kî gulsosin, aha suka Isparta, ma rindîme ewro îta rê meymanî. Çêna Dêrsimî, nika yeno çêna Dêrsimî. Abla, nika sloganê zazakî ma esto. Ti zana çik o? Sera vaz. Ti nizana? Ha. Ez vajî. Vaz. Se kena, rind a? Ha, wes a, rind a. Wes be. Çêna Dêrsimî zaf rindek a, çimê xo kî zê hengur a, çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a, çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a. Nika Almanya rind a, an jî Tirkîya rind a, an jî Tuncelîye rind a? Ma ne, îta rind a, Tirkîya de rind a. Ay, Almanya de hor gurîne. Pîrkê, xêr ama. Xêr qewul olsun cîgera. Çitor a, rind a? Wes, ti wes be. Şikir ke rind a, Heq weşîye bido şima. Heq weşîye sima kî do, acîya sima ma. Heq Teala derdê sima ma nêdo. Heq razî bo, çima ser, amîn. Amîn, sağ ol. Pîrkê. Ha, vaze. Hala namê xo ma rê vaje. Nifise de namê mi Besra. Pîrka Besra kot ra wa, kamcî welat ra wa? Ez Derê Balabanî ra wo. Derê Balabano. Ya, verê Baxire ra. Verê Baxire. Ya, Almalîya Alo. Almalîya Alo. Heya. Çiqa namê weş ya. Ya, têde Balabanan. Namê welat se weşî nîyo? Ya, ya. Namê verê kanî yanî. Verê jar û dere bî. Cayê Heqî bî ama ma ca verdayî bo. Qey ca verdayî, pîrkê? Nêzano, nêzano. Qusurê ma bî, qederê ma bî, ma bîme tar û turê welatî. Bîrîya welatî, bîrîya koya, bîrîya zîyara kena? Hepsini konu. Kemerê Duzginî, Hênîyo Pîl, Qilawuzê Buyere her zaman sima rê perabar bo cîgera. Heq razî bo, Heq razî bo. Cumle ma de bo. Pîrka Besra pekî çand serr o ama îta? Tam 45 senedir Isparta'dayım yavrum. Zafêr îta tirkî êno qesî kerdene, coka ma vajîme nîyo. Ama pîrka Besra zonê xo ra, kirmanckî ra zaf hes kena. Heya, îra zaf hes kena. Pekî eke vat kirmancî se fikirîna, çi êno aqilê to? Ti yanî se fikirîna? Ma rê vaj. Kirmancîye ke vat, ez hîn zanon ke canê mi têde beno pendir. Ez kirmancîye ra zaf hes kon. Gonîya mi to ra. A pî û kalikê ma ke wist ra nêwist ra, uza de yasamîs bî, uza de asamîs bî. Ama nika kes kes nêzano cîgera mi. Her kes memleketê xo de perey keno, her mal dukanê xo de perey keno. Yanî ti vana ke kemere cayê xo de giran a, hînî yo? Ya, kemere cayê xo de giran a. Ma ke nika memleketê xo de bîne, daha degerê ma zaf bî. Daha qîmetê ma zaf bî. Ama nika kam ma pers keno ke ma kotî ra yîme? Ama no amayîme îşte şima pers keme. Heq sima de yar bo. Heq toavê sima nêkero. Gonîya mi to ra bo. Pîrka Besra, pekî tay ma rê heyatê xo rê, heyatê xo ser tay qal bike. Şima memleket de se yaşamiş bî, senê qeyde yaşamiş bî? Ma memleket de pîyê mi ses çênê xo bî. Hîrê lazê xo bî. Eve xo teyna bî, hama rozê yosulxîye ma rê vanê feqîrênî ma nêdî cîgera mi. Şikir, şikir. Ma qey motazê kes nêkerdîme. Ez 15 serr de bîne, bîne veyvike. 15 serrî bîya. Ez veyvik şîne hetê Têrzanî. Uza ra amune ve Aydin. Aydin. Aydin ra tekrar peyser şîne ve Têrzan. Avza ra kî amune Isparta, Isparta de, Isparta de manena. Enî bîne yellî. Îta kesî lê to de esto? Domanî estê? Domanî estê. Di lazê min zo Antalya der o. Mendis o. Di tenî kî îta lîyê mi der ê. Pekî. O ke Antalya de êra çîyê vana, îta ra selamê xo ruşnena? Eya, xunde dağ daşo alaya Xizirê Kalî mi başlemis kerdo. Xizir barabar bo. Linga dir o kemere nêverdo. Ez onun sayesinde ez bon, nîya yasamis bon, cîgera. Allah Allah, Allah Allah. Heq şerefê de var kero ma vajîme. Allah Allah. Ez kî xatirê xo wazen to ra. Wî! Apo Alî. He. No porê kamî yo? Wî! Xizir bo ke ez to nîyajnîya ho rê van. Nê, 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 ez to nîyajnîya ho rê van. Ala pê bijê. Porê nîyajnîya mi zer to a. Wî! Ê da o, ê da o. Ê da yo? Ba ê da yo. Nê, nê, na mi de vindero. Na mi de vindero badena. Qesa ma ke qedîya, ez ben lewê daye. Qerar dame ci, ala porê daye, porê daye nîyo. Apo, çê vêsay. Apo, ma xatirê Heq sanê çîyo ene meke. Ya, yok ya. He? Yok ya, yok ya, çik o ya? Ha, to çirê nêko ya, bak. He? Ya, müsaade ke. He, müsaade yê tu ya. Siro ke uk bî, mefî bîya, mefî de aşil de çapê xo. He. Berra şema kisiruşke be aydın. Qedayê to. Müsaade. Müsaade ke be aydın. Müsaade yê tu ya. Feteli çok fet devlet beni gezdir, gezdir, Aydın'a gitti buldum. Şey, meçarne Tirkî, meçarne Tirkî. Şey gibi ya, to ya. Şöyle bir Aydın değil. Aşırı cadir, cadir, orta palı cevap vey, ba, piyê mi na ota. Cadir biraz pê guret. Pê guret, neyse piyê ma mi. Lewra piyê xo desta lew su ngona. Ê cadir birisi jü berva. Hera Kırmaz oğzu. Jü, cadir jü. Bak, bak, ya, hadi resmi pîne. Yani çok çektim, çok, o kadar fetledim. Sima xeylê çîle oldu. Vila, en başime. San vila to fetledim. Da Eskişehir bilmem. Evet, çok, çok yerlere gezdim. Son zamanı Aydın'da buldum. Çok. Bursa, şuraya, Bursa, şuraya, Balıkesir. Yani çok, Balıkesir o, Balıkesir apo. Çok yerler gezdim ha. Çok Türkiye var. Apo, apo. Apo, apo. Tabi, tabi. Ti kuratu kena, qesi kena ke na, ana muyê ma vîr ra şêro ya, nê? Mi vîr ra nêsona ke. Neyse. Ez ben leyê nîyajnîya ho. Ma kar we tê orta ra neyse, qusê de ra meke. Nê, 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 heq qusur kî. Apo Alî, ti çon ser der a? Ya ben na qaza ke rem ew kerd, nêso cayin, şeydir xo, nêso. Apo, ti kot ra wa? Esas Meçîye ra wa. Ti kot ra wa, kot ra wa? Meçî, Meçîye. Meçî? Ya, Dêsmo de Meçî ya, Dêsmo de Meçî, dewama Meçî ya. Hetê Tuncelîye der a? Ewk zor, nê, nê, ewka Sarşî, çê Xarşî esto. He. Çê Xarşî esto, Xarşî ve Meçîye ra jûr ya. Pîya şênî jû ware. Pîya şênî ware, bak, qurban wa, pîya ça. Yani zof, hani şey de, yine bu çok şükür memlekette de ki, na, memlekette o jûr fetene, Allah razı olsun. Gene gel, gece sağ. Ti ma de qesey kerd, xeylê qesey kerd. Sağ ol. Ez endî musade wazen, musade dana mi? Musade, sima, sara, sima, sara. Destê xo bide mi. Allah razı olsun. Sima Heq ra ame, sar sima se. Sare û çimê to wes bo. Sağ ol. Mîkrofon to de bimano dana mi? Çok şükür, sağ ol. Apo. Buyur. Mîkrofon dana mi, an jî to de bimano? Ney dana mi? Da artık ya. De bide. Ya buyur. De bide. Ez kî muya ho bijêrî şêrî. Şêrî leyê nîyajnîya xo, a son de dana to ro, xevera to bibo. Ya, wey ma, hadi xatir be to. Abla, xêr ama. Xêrin qebul olsun. Zaf zaf geçmiş be ma vajîme. Sağ ol. Heq şîfa û xêr bido. Sağ ol, sağ ol. Nika to nas bikerîme, xo bide naskerdene. Ez Fatma Yıldırım. İşte ma. Kot ra wa Fatma Yıldırım? Pülümürlüyüz. Pülümür. Tunceli ra wa. He, Tunceli ra yîme, Erzingan de vinetene. Yamaç köyü de. Uza ra ameyme îta 83 de. Yanî 83 de ama îta. Haw bîyo 30 serrî, nêzdîyê 30 serrî, nîyo? Tam bîyo 30 serrî. 30 serrî îta ra. Îşte. Îta nîseme ro. Îta vindena. Se kena, heyatê xo se derbaz kena? Valla hiçbir şey. Kar gure, çik o? Nêgurîn, ez rahatsız im yanî xo de. Zaf zaf geçmiş bo. Heq şîfa û xêr bido. Hiç nêgurîn îşte. Nêşkîna bigurî. He. Pekî domanî, nê, ez zewjanîne. Ti nêzewejîya? Qe nêzewejîya? Canê to weş, ma vajîme. Sağ ol. Nika wexto ke mi pers kerd, zaf nîya xorî nefesê xo gureti. No tayê mi ser tesîr kerd. Ez wazen pers bikerî. Qey hîn xorî nefes guret? Vallahi hiç farkında nîne. Farkında nîya yanî. Hînî yanî, he? Pekî, ma û pîyê to heyat der ê? Pîyê mi merd îşte. Ma û pîyê mi merd îta. Rama Heq şoro astanê dîna. Bin qayîtê dîne kerd. Îta bîyê? He. Ek îta bî? Birayê mi estê ama jü Erzingan der o, jü Ankara der o. Jü kî İstanbul der o îşte, onlar bana bakıyor. Ê qayîtê yanî ê qayîtê mi kenî. Pekî îta kesê to çin o, qey mordemê to? Yeğenê mi estê îşte. Werezayê to estê. Werezayê mi estê, domanê waa mi. Îşte başka kes çin o, ez teyna ra. Teyna ra? Heq to teynayîne de meverdo, ma vajîme. Înşallah. Heq to de star bo, Xizir wayîrtîyê to de bikero. Înşallah. To de heval bo, embaz bo. Înşallah. A kamera dinya de îta ra kam rê çi vana, se vana vaj. Ma bütün ve ma îyê ke ma nas kenê hepsine, yanî hep pêrine selam, selam olsun. Başka ne diyeyim? Destê xo kî bihejne. Ez kî xatirê xo wazen to ra. Hadi. Heq to de bo. Sağ ol. Tim û tim weşîye de bimane. Süzülüp de gelen durna, benden yâre selam söyle. Varıp yarın diyarına, benden yâre selam söyle. Varıp yarın diyarına, benden yâre selam söyle. Serde yarın hasreti var, kor kor olmuş yürek yanar. Derdim var dermanı o yar, turnam yâre böyle söyle. Derdim var dermanı o yar, turnam yâre aynen söyle. Yarim sinemde yaradır, neşter vurur dağanadır. Al çıkartıp kara bağladır, turnam yâre aynen söyle. Al çıkartıp kara bağladır, turnam yâre böyle söyle. Kılavuzun bahtı kara, haber edin nazlı yara. Bilmediğim bu diyara, gelip mezarımı kaza, turnam yâre böyle söyle. Bilmediğim bu diyara, gelip mezarımı kaza, turnam yâre aynen söyle. Bilmediğim bu diyara, gelip mezarımı kaza, n'olur yâre böyle söyle. Qusurê mi de nîyamede, mi tayê kerd tewerte ra, ama damîs nêdûne, se bikerîne nika? Qe taba nêbeno ya. Qe taba nêbeno ya? Ya. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet. Cîhanê ma, qeda to. Sima xêr amê. Xêr mendîme, xêr mendîme. Kot ra yenay, se kenay? Ti zonena ez se ken, qeda to bijêno. Ho rê fetelîn, ca ve ca fetelîn. Nafa kî ma vake ke şêrîme Isparta. Ya. Nika ameyîme Isparta. Orhan embazê ma o, o kî ma yîta Orhan nas kerd. Leyê to ra kî Orhan rê honde dest kowu selam rusnen, wes û war vo, Heq tey vo, ma ardîme tika. Nika vake ke Xoce de kî, Cîhan Xoce de kî ma roportaj bikerîme. Allah Allah, Cîhan Xoce kam o, Orhan mi va. Vake ke Cîhan Qilavuz. Ti ve Heq kena. Ne nika mi vake çîsê de îta esto. Vake ke tika nîseno ro. Ca ke xo rê gureto. Ca ke xo rê kerdo ra. Heq ve xêr kero. Cayê to derîme, hurendîya to derîme. Nika tayê xo ser o qesey bike. Çi qesey kim, ben 28 yıldır müzik yapıyorum. 28 serrî yo. Dersim doğumluyum. Hozat'ta doğdum. 30 yıldır İstanbul'da ikametgah ediyorum. 5 yıldır da Isparta'dayım. Çond serrî yo cîhanê ma? Çond serrî yo ti, yanî domanên ra na het ti kilamu nusnena, an jî qeyda dana piro, an jî peyê coy na esq to de vejîya? 30 yıl oldu. 30 serrî. 30, 34 yıl. Ya. 34 yıldır ben müzik yapıyorum, bağlama çalıyorum daha doğrusu. Çond albumê to estê? Nare dima Zazakî. Nare dima zonê ma. Çond serrî yo, çond albumê to estê? Sekiz albüm yaptım. İç karışık. Heşt albumê to estê. Namê albumê xo ma rê vaze. Dersim Çığlıkları 1, 2, Dersim Türküleri, Beni Attın Kenarlara Ağbaba. Vallahi işte ne bileyim. Hên sono, înşallah nêqedîno, eve weşên. Ma goşdarîyê to keme, cîhanê ma. Cîhan, ti vake ke Dersim Çığlıkları. Ya. He, Dersim Çığlıkları va, çi ame aqlê mi, çi ame aqlê to tuya? Çêna Dersimî. Çêna Dersimî, ti kî Qerebay. Mesajê xo bide, ora dima kî jü kilame vaze, biqedîyo. Ya, seba ci mi selam kon. Kamî rê? Bütün insanlarımıza, tüm dünya halklarına. Ma kî leyê to ra her kesî selam rusneme. Se vajîme, temir bije xo dest. Çêna Dersimî vaze. Çêna Dersimî vaze. Kam rê vana? Çêna Dersimî, çêna Dersimî, nika yeno çêna Dersimî. Çêna Dersimî, çêna Dersimî, nika yeno çêna Dersimî. Poştîya xo sanena, ma keno aşîya xo. Poştîya xo sanena, ma keno aşîya xo. Çêna Dersimî zaf rindek a, çimê xo kî zê hengur a. Çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a. Çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a. Ez kî cem xo ser ha. Ma çêna, çêna Dersimî, to mi rê bîye sebeb, ez to rê bîya newese, îlacê mi çêna Dersimî, ez to rê bîya newese, îlacê mi çêna Dersimî, çêna Dersimî zaf rindek a, çimê xo kî zê hengur a, çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a, çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a. Çimê xo tabanî yo, lewê xo zê kîraz a. Nika mi vake ke abla ti ewro zaf şanslı ya. Hînî yo, qey şanslı ya, ay kî vajî, ti ray ra şînî, ma raştê to amayme, ray ra pê guret. Ra ra kî, ewro jû cîrana ma, ma ra wa, kokima ma, 94 ser der a. 94 serrî ya. Ha, 94 ser der a. Az çêna xo telefon kerd, rahatsız a bî, ana, ma mi de yardım ke, terlemis bîya, kincano daha değişkime. Kincan daha değişkime. Az kî uza ra amo, rastê sima bîno. Şerefê to var kerime. Ondan sonra az kî sa bîyo yanî sima dîyo. Xeyrê to qebul bo. Ondan sonra hîn işte. Ma domanê ma zonê xo vîra kerdo. He, qey xo vîra kerdo? Domanê şima xo vîra kerdo? Domanê ma xo vîra kerdo. Yan zî şima domananê xo de qesey nêkerdo? Ma domananê xo de qesey, suç ya ma o. Ma domananê xo de qesey nêkeme. Suçê şima o, xiravîyê şima o. Ya ma o. Domanê ma nika, ma qesey keme, pîlê ma ke yenê jû ca ma ke zonê xo qesey kenê, ê qayîtê rîyê ma kenê, anê sima çi qesey kenê. Gegane çêna mi vana, to herhalde mi ra xever dana. Tabî zonê ma anlamis nêkena ya. Anlamis nêkena, vana tu ma ra xever dana. Ya. İşte o welatê ma terk kerdo, ameyme îta qurbetîye. Dewe ma kerde tal. Dewanê ma de kes çin o. Az Pîromeli Dağbeg ra wo. Pülümür Dağbeg ra, Tunceli ra wo yanî. Tunceli ra wo, Pîromeli. Çand serr o ama îta? Çand serrî yo? Çewres esto? 30, çewres, 30, 45 serrî yo. 45 serr, maşallah. Ti hona doman bîya ama îta yanî. Ya az ke bîne veyvike amo. Veyvike bîya. He. Ti, ez vajî serrê to zaf ê ama ti genc asena, nîyo? Yo, yo, serrê mi, çand serrî ya, hala serranê xo vajî? Şey, 55 serr der o. 55 serrî ya. Heq emro xêr, emro derg bido to. Amîn. Sima ke Heq emro xêr derg sima der o. Heq razî bo. Ondan sonra sağlık sima der o. Sima ke nîya fetelîne. Namê xo nêvana? Namê mi Gülizar a. Gülizar. Az Dağbeg ra çêna Bolîne. He. Wa mi Almanya de esta, bira mi Fransa de esta, xalê mi îne rê. Eke şêr kenê zaf zaf selamê mi îne rê esto, lewnan destê îne ra. Sima xêr amê. Xêr mîyan de bê. Jof çi pers kenê, az sima rê cewab biderî. Îndî ma zaf zamanê to mecîme, nika cîranê bîn zaten venga ma danê, ma kî şome uca. Tamam. To rê oxirê xêr bo ma vajîme. Sima rê oxirê xêr bo. Xatir wazen to ra. Sima rê kî oxir bo. Ez Varto ra wa. Varto ra. He. Varto zana? Mordem Varto ra estê. Estê? Zaf ê? Yanî honde çin ê ama estê. E, şikir ke estê. He, he. Varto ra estê. Ama Dêrsim de daha zaf. Nika şome lê Vartocîya. Venga ma da, nika şome lê dîna. Sen uza. He, şome lê Vartocîya. Şome çêyanê dîna. Yanî dernek, Tunceli Derneği. Oca, oca bijike pota. Ewro bijike weme. Niye ki yurt dışı derê. Dernegê ma rê yardım kerê, dernegê ma kalkındırmış bo. Ma xwest ke ti roportaj de bivatêne ney. Ha, işte. Vallahi keşke ma o zaman vatêne. O çiko kam rê bay bay kena, bicir. Mi ra barê bay bayîye kena, bicir. Nîyajîya ma nika yena ha. Ez bêrî to bijêrî. Bê, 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 bê. Aha, aha. Sağ olsun. Merhaba. Se vanê? Yê ma rê se vanê? Kam van, van hazir bi. Ma rê van hazir bi. Vazê ke ma hazir nêbeme. Almanya de çêneke esta, zaf zaf selam esto, zava mi rê Danimarka de kî çêneke esta, aye rê kî selam esto, lonan çimû ra. Qedîye? Birayê mi esto Almanya de, dêrî zaf selam esto, domanê xalê mi estê. Pêrune zaf zaf selam esto. Pêke kasetî qayt kenê, vînenê. Ya. Qedîye? He. Sise ma amê Îstanbul de nî qayt kenê, vînenê, nêvînenê, nêzon. Yê kî Îstanbul de yînî kî selam esto, ma lonan de esta, wano selam esto, lonan çimû ra. Pêrune ço zaf zaf selam esto. Ma dewe de bîme, ameyme ginayme na qurbete ro. Îşî ginay Almanya ro, her jû ma nişta ra. A gonya mi de to ra vo. A gonya mi de to ra vo ke ti hen wes, rindek, nermok qesey kerd. Sifte selamî va. Ora dima kî kot ra ama ma rê ey va. Ti kam a? Ez cêr Nazmîya de vinetêne. Esas ca mi Nazmîya. Ez uza ra amo Pilemorîye, uza ra kî amo neyta. Nika cayê to ke Nazmîya wa. Çi îsê to tika esta? Ha? Ma îndî ameyme, sek ekmek parası için. Ha, seva nona xo ma ameyme tika ya. Ya, ya. Namê to? Cemîla. Doman Almanya der î ya? He. Ma ti şîya ama to a? Ma zik zaf şin amuna. To heq kena? Ez vana das me rava amuna şin. Maşallah, maşallah. Ez nîyajnîya mi şîya Almanya kî bîya. Uza gurîne, hîrê çar ser gurîne. Ti ve heq kena? Vistorê mi ra bînî wes, sewta yîna mi ca verda. Amune êndî reyna nêşîne. Her ser son yena. Her ser sona yena. He, çêna jî dawrî ma kiver jî Almanya de. Birayê mi Almanya der o. Xalê mi est Qerebalix Silele. Heq to ave pê nêkero, Heq sima cêra nêkero. Nîyajnîya mi Cemîla. Nika Almanya rind a, an jî Tirkîya rind a, an jî Tuncelîye rind a? Ma ne, îta rind a, Tirkîya de rind a. Ay Almanya de hore gurîne. Sonê karî yenê. Zaf karê uzay zor o. Karê uzay zor o. Uzay zor. Îta nî, ti ke nêwes bi hore vindena, çewe de merdina, uza nîtorine. Vinde kara vezene hemen. Kar ra vezene ya. Karê uzay zaf zor o. Qe ewk nêkenê yanî. Vazê îman çin o. Yek de bir hemen vanê ke so. 10 deqe kî ne herê kuy, roza bîne kara vezene. Hadi oxir bo vanê ya. Ey kar, bêkar kî mendî kî vêsan maneno însan tabî. Însanatîye nêmenda êndî. Îta Tirkîya rind a. Tirkîya rind a. Ez to ra xatir wazen. Sağ ol. Misade bide mi. Ez dew to dest ra nî. Ax lê nûrê, lê nûrê, zenûram gula Munzurê, ad lê nûrê, lê nûrê. Abla, ti ta dew de menda? He, ez mendin, dew de bînî. Dew de bîya? He. Peki çand ser menda? Ez 15 ser mendî ma dew de. Oo, yanî ma vacim yanî ti gore dew rind zana? Ha, tabî ez her çî dew zano. Peki ez vajî ke meşke. Meşke ya ma. He, çi yeno ti vîrî? He. Meşke mi vîr, mal yeno mi vîr. Mal yeno ti vîrî. Qey? Mal yeno, birr yeno. Birr yeno, he. He. Vajî, vajî, qal bike. He, ma şîyêne mal. Mal ardêne. Peroz mi ame ditenê. He. Wek sitame kerdêne. Amen kerdêne. Ondan sonra. Nafa kî eştêne meşke. Nafa kerdêne meşke. He. Ma se şipî bî. He. Ma şipî momik estêne meşke. Sanêne ma. Mesela çîyo xususî ma pers bikerîme, şane, şane. He, sane, şane. O ki pirç vorêne. Pirç, he. He. Pirç ew kerdêne, he, mo mi bij heyîn, he, ma virasnêne. Mo mi mal perznêne. He. Ondan sonra yine pîye wek sane. Şane. Wek kerdêne. Kerdêne we, nîyo? Ondan sonra tadêne, riştêne. Riştêne ondan sonra tadêne. Ebe riştik tadêne, hînî yo? He, he. Riştik ra se kerdêne, nafa lak viraştêne. He, nafa boya kerdêne. Boya kerdêne, nafa se kerdêne. Ondan sonra astir virastêne. Puçî viraştêne. He, puç viraştêne, astir viraştêne. Her çî cacim viraştêne. Cacim viraştêne. Her çî amêne viraştêne. He ya. Ti dî qeydê dewe se weş bî, nîyo? He ya, weş bî. Nika kî amayme şeher ha, suka. Valla ma ameyme şehir, her çîk ma ho vîra kerd. Aslında ho vîra nîkerdo ama. Îşte. Peki namê xo ma rê vana, xo dana naskerdene? Namê mi Günas a. Zê tîjî bereqîna. He, zê tîjî bereqîna. Qedaya ti bijêre. Peki abla Güneşî kot ra wa? Ez ma Tursmege ra yîme. Tursmege. Heya. Uca kotî yo? Uza Mamikî ra nêjdî yo Tursmege. Mamikî, Tuncelî ra. Tuncelî, heya. He, ti hetê Tuncelî ra. Hetê Tuncelî. Çand serr ama îta? Ma ha 12 serrî amîme tika. 12 serrî? Heya, 12 serrî ma amîme. Ora ravêr kot bî? Ora ravêr ma Pêrtege de bîme. Pêrtege de bî. Heya. He. Ê zaf nîyo yanî, şima naw teze amê, newe amê. Tabî, tabî, ma hona amîme. Domanî estê? Doman hîrê tenê, di çênê, jû lazek o. Heq to rê verdo. Çêna min a jû adı Yaman de wanena. Wanena? Heya. Heq tey bo ma vajîme. Sağ olasın, Haq rajî bo. Bena wayîrê kamcî meslege? Bena malime. Bena malime? Tarîx, malima tarîx. Nîyo, malima tarîxî çi rê? Ê domanî bînî? Ha, çêna min a pîlek naza lê mi der a. Lê to der a. Edebîyat wanena. Lazê mi kî hona sono lîse bîrî. Ê, çi rind, çi rind. Heq dîna de bo ma vajîme, Heq keder medero, Heq to rê verdo. Heq to ve birayê mi kî kero. Çima ser. Peki îta ra ma vajîme memleket rê, şarê xo rê, nasanê xo rê, cîranan rê se vana? Ez selam rusnan, pîrû lew nan dest ra, qizik lew nan çimû ra. Welatê ho rê nîya zof zof selam vazen. Ez kî xatirê xo wazen to ra, teşekur kena, berhudar be, pîr û kal be. Ma ve xêr. Xêr selamet. Xo naskerdene de ti kam a? Na rindeke kam a? Teşekkür keno. Sağ ol. Ez Bada ra, Qasima ra o, Varto ra. Ha, çima ser, sarî ser. Qasima der o. Ondan sonra ma ha de 50 serr zerrê Isparta derîme ama. 50 serrî yo ke sima ame Isparta. Nika çinay rê Isparta? Ez her kes ra pers ken. Çaye, çaye? Ma îta iş yeri kurmuş kerd. Geri dönüşüm. Ha, geri dönüşüm iş yeri kurmuş ki şirketê ma esto. Rind. Rind. Cayê de gurîya to a? Nê, nê, ez nêgurîyo. Şirket de nêgurîya? Nê, ez nêgurîyo. Ma çaye? Wele ez nêgurîyo, îşte mêrdê mi gurîno. Onun için ez nêgurîyo. Mêrdê mi ez ca verdo şîyo. Nika ez xo rê teyna vindeto. Tu be Heq kena? Ya. O çaye hên kerdo? Ma wele Heq şaş kerdo. Wî, tu raşt vana? Heq doğru vano. Allah Allah. Ha, ha. Sima çaye hên kerd? Na serre ra tepîya ti ve Xizir kena. Mêrik şeş serre dime Heq şaş kerd. Tövbe, tövbe, tövbe. Nika miletê mi çaye hên keno, ti ve Xizir kena? Ma wele nêzan, kul bîyê şaş, camêrdî bîyê şaş. Heq şaş kerdo, ca verdo şîyo, hiç tek başına domanê mi lê mi der ama. Doman lê to der ê? Tabii. Yerin, pîyo xo yo. Se beno bivo, pîyo xo yo. Evet, tabii ki. Heya. Lê dê de gurîne ez vajî. Lê dê de gurîne, aynı pîya gurîne. Şirketê ma jû yo zaten. Heqa xo bijêre. Qe domanê mi kulî aynı ca de xevetêne. Heq to ave pê nêkero. Laz çêney? Jû çêna mi esta İzmir'de evlî ya, hîrê lajê mi pîyê xo de xevetêne. Ti bîya deke, torne estê? Tabii ki. Ti ve Heq kena? Evet, ponc tenî tornê mi estê. Ti ve Xizir kena? Ya. Maşallah. Nika î kot der ê? Î ta der ê, an jî İzmir der ê? Jû çêna mi İzmir der a, domanê mi, lajê mi kulî ta rê. Kulî ta rê ya. Kulî pîyê xo de xevetêne. Ma Varto de kes esto? Varto de eqrebê ma estê tabii. Mordemê sima estê? Mordemê ma estê. Ma pê ez vajî şîye heqîya xo. Ma şonme ênme. Sona yena? Evet. Yerin. Kamcî dewe vîye dewa sima? Qasima. Qasima, ha. Ez bi xo Bada ra wo. Bada. Heya. Mêrdê mi jî Qasima ra wo. O jî Qasima ra wo. Evet, Bada. Mordemê jûbîn bî sima an jî? Mordemê jûbîn. Ha, sima. Dewê ma jûbîn ra nêzdî yê. Heya. Yani Qasima, Köprücük köyü nika namê xo. Heya, heya. Bada jî Tekne Düzü vanê. Endî namê dewi virno, virno kerdo, kerdo tirkî, degîs kerdo tede. Ez xatir wazen to ra. Teşekkür keno. Bimanê rindîye de, bimanê weşîye de. Şima rê oxir bo, şima kulî rindê. Teşekkür keno şima jî ameyî ta, hata îta. Abla, nika sloganê Zazakî ma esto. Ti zana çik o? Yanî jû çekuye esta Zazakî de, o sloganê ma o yanî. Sera vaz. Ti nizana? Ha. Ez vajî. Vaz. Se kena, rind a? Ha, wes a, rind a. Wes be, hey vaz. Ti dîyo, miletê ma eke jû mordem cîran bivînê. Sima xêr ame, sima xêr ame, rind ke ame, ma sa bîme, sima dîme, zaf bîme rajî. Çitor a, rind a? Weş a? Durum senên o? Rind me, Haq rajî, Haq rajî bo. Rind me. Heq to ra kî razî bo. Rind me, rind me. Ma rê xo bide naskerdene, nîyadoxê ma ti nas bikerê. Ez 16 serr de amune îta Tuncelîye ra. 16 serr o ame. 16 serr amune, bîne veyvike amune îta. Ara ra ver. Adım Yazgülü Demir. Namê xo kî sey rindek a, Yazgülü Demir. Yazgülü Demir, ha. Mormekê ma îta vindene. Ma kî ez çêneke bîne uza ma veyve ma bî, ameyme îta. Veyvê to Dersim de bî, Dersim de bî, ameyme îta. Gurayîme, can da, gif da, zaf zêçê ma esto, di çêna mi esto qurbet de. Heq kederê ci medero. Ha, lazê mi hona esker ra ame, çêna mi azeb esta. Çimê xo roşt bi ma vajîme. Sağ ol, Haq rajî bo, Haq rajî bo. Ondan sonra nafa kî 40 serr ra tepîya şîne Dersim. Di serrî dewe der ne. Di serrî dewe der a. Ya, mi mal girot şîne dewe. Şona dewe, şîne, şîne. Çiqa manena? Di serr ke pare uza mendine, esmerî kî tenê bîne nêwes, ez amune îta. Zimistanî kî terkê ci nêkena yanî, uza manena? Par zimistan uza mendine. Peki ma rê tayê dewe ser qal bike, dewe de çi esto, çi çin o? Dewe zaf rind a, dewe zaf rind a, hewa ho rind o, ca ma zaf rind o. Kamcî dewe ra wa? He, ma Dağbeg ra yîme. Dağbeg. He, Dağbeg, he. Pülümür, Pülümür, Tunceli, he. Qaza, ez vajî îta zafêr zaten Pülümür. He, he, pêro Pülümür, he. Ama dewa ma zaf rind a, hewa ho rind a, awa ho rind a, milet ho rind o, mordemê ma jumîn de zaf bağlı yê. Tay reklamê dewa xo bike. Zaf rind ê, dewa ma zaf rind a, Haq bo. Îta kî ma tevera germa û pozeme. Ju cemevîyê ma çin o ke kes destek ma nêda. Ma ho rê, yanî cemevî bibo, tey ölüyê ho buşîme, tey onda he qurban olo bikerim, dua o bikerim. Çin o tu na sima dî ya. Ana kamera dinya de. Sima dî. Ana kamera dinya de. Vajê ke ma dewlete ra. Ma dewlete ra cemevî wazeme, ma rê yardim kerê, ma tevera germa û pozeme. Cemevîyê şima êno viraştene, şima qurbananê xo, duanê xo, merdanê xo. Ma wazeme cemevî ma rê virazê, hinda Haq rajî bo, ma sima ra rajî me, sima rind ke amê. Heq razî bo. Peki, a kamera dinya de onca kam rê se vana, selam, kelam, çi vana? Domananê ma rê, eşimize, dostumuza, domanê ma, apê ma, dereza ma, pêrine rê selam. To ena şona mi ro nîyadana, na dinya bê. Xêr ama, bira Mehmet. Sima xêr amê. Ma nêzdî 70 serr o îta rîme. 70 serr? Ya, tertelê Dêrsim ra nat ma îta rîme. Tu be Heq kena. Yanî çiqa ke 1946 de peyser, 46 de îşte qanun veto, îşte peyser şonê, kam ke peyser şono şêro vato. Onca kî haya ke îta îşte 8 ser de, 10 ser de bî domanê îtay bîyî, î tîbe peyser amê. Ma îta xo kerdo vînd. Yanî qesa kilme vajî, ma îta xo kerdo vînd. Çike Heqaye nêkero, ma ey nêwazeme. Ma îta gune sima têlewe de vê. Jê wa û biray, jûvî rê haval vê. Taya ke na ewk sero vindenê, îşte zono sero, kamîya sero, zagono sero vindenê. Îne kî destebera xo hon damê, hata nika ma çî rave nêberdo. Nê îta kirmanc mendîme, nê bîme tirk. Nê elewî mendîme, nê bîme musluman. Nîya werte de, ti vana ke anîya kaleke de, kose de, werte de ma mendîme. Nîya mabên de mendîme, he. Nika roza karkerê, ewk de Gulan de roza karker esta. Mi hata nika nêdo ke îta ra jû qulê de ma koto o ewk bayram. Nîya de Dêrsim bina o de verdanê. Hata nika ververê dey de sarê Dêrsim îşte xebetîno, verva ci vindeno, îşte çiqa ke destebera hameyî keno werte. Mi nêdo ke îta ra hata kes şîyo koto ci. Nika ti baraj ser o qesey kerd, ez çîyê vajî, ez çîyê vajî, teyna Dêrsim de nê, Tuncelî de nê, dîna de, her ca de îşte baraj virajîne. Ez van ke çîyo nîyane nêvo, çey, jar, dîyar, mezelî binê awe de memane. Tabî, nika heto bîn ra hawo dest ser o esmer 13ine der o, şenatîya Muzir virajîna, mi nêdo ke îta ra kes kotî hacî şîyo uza. Ma qalê Çemê Muzirî kerdî, Çemê Muzirî honde dest ke û selam biruşnîme, ez êndî to ra kî xatir biwajî. Qesa xo ya peyêne, selamê to ke estê vaje. Ma selamê min ê peyên, sima rind ke amey, vengê ma çar kosê dêne ruşna. Heq şerefê sima var kero. Xizir sima var kero. Sima kî, sima kî. Ra sima ra. Çiğdem Hanım. Vaze Sonerê ma. Keyfê to ca der o? Nê. Qey? To rê çayêk biyarîme? Çay ke bivîyêne. Ya çi ser de germ o ya, zûr meke ya. Heq bo ke çay ke bivîyêne rind vê. E tamam, to rê çay biyarîme. Heq var kero. Ha uca jû qahwa ma esta. Venga ci de bi şarê ma o. Bira Alî, ma rê şuşe çay biya. Çiğdemê. Şuşe nê, di şuşe. Ti kî bisime. Nê, nê, ez nêşmen, ez nêşmen. De qewa vaze, qewa vaze. Nê, qewek nêşmen. Qewa tenêna giran a, mi rê vaze. Ya. Mi rê vaze. Ya ma va ke çay qawa nê. Nê, nê. Verê çem de qawa vena. Hadi, hadi, bername kapat, hadi. Hadi. Nêdoxê ma delalê ma, ewro kî xeylê qefelîyayîme, destevera ma honde ame, ma some, sima bimanê wertê rindîye de, wertê weşîye de. Xatir be sima. Xatir be sima.